donatum pini nili ladak aero office athing nu sedo dipu revenue circle athing nu se bang lo la pen ladak ke bang nang ko athe bang ke nilitum songa hin pen aero phan panong si complaint letter pa pan ik lo complaint letter long nilitum ki jongpon bang ke lo puson hen lo Rup Narayan Agarwal son of Jagadish Agarwal alangli bang tangka maha ja kongpen ladak schedule ang kang along alangli long le number idet lo ladak long bang ke aero tum ta kachirap dun veklo la penadak mondol scale om ta kachirap dun veklo kusin tum hin pen ke punang koklo lasi ladak long bang ke isi kamang hume me ke ilitung ke karbing long ke jasmet pet la ke tribal of hansi kapanong pilo voi phil sa me copy ko son pen lo ladak long alang litum illegally ko son se porta chelong pop lo non pini mondol sk tu ma ke chok che joine pini pinana dim ilitum thek dam long lo longle jor chong hudet a joine la pen ka prek a joine pini ke ilitum karbing long ta karbiatum ke minority son se nang man de lo jasmet pet kopeli mc constituency le pono bogojan mc constituency le pono haurakhat mc constituency le pono mane pudam la polo potang ke pijo pen demographic change bang adu lo people ma polo potang ke jasmet pet la hai longle ki jor chong hu la pen karbitu ma longle ki chi paru hum la hai puthak lo la se nilitum atumi dighata alang litum complaint pilo la pen pini chibirta phan lang lo sa tome alang litum hen pen la puson ke ot la pu sai mo ke deng pon la puson thelong le la la si la bang so video hen video through ben ni cm ke ha tuliram long hang ake hai la pen land revenue department in charge em ke hai tuning dipati krim lo jet la jat se la hai Rup Narayan Agarwal po bang fu alang li aron reven se dak karbing long le mate 6 schedule la angkang long alang li long le nam lo pot prabjin men alang li amen patra bang thanang po la pen alang li non ka chiki ma hem bang sarame hadak long prabjin men eviction ang po la dak long tangka mahapen kachilar I mate karbio future pen kiju ya mondol sk dum han prabjin ben alang li tum phan suspension bina po busi de tuma hin pen so dak ben chuning ri lo la pen jongsi bini puna pangdong la so putha karbing lo tonmas council la pen aero office dipu revenue circle la hin pen sayemo dengde lo putang te mande ani pen ke ladak dipu revenue circle la thing no besi indefinite ni tum sit and demonstration sa me dopo la pen ladak long cm ke ha sara me prabjin pen nang sai pidung vek nang ji lapen jong sin itum kachesong hot mona ne suluk sodak do patang la ke la karbing long autonomous council tum se adai chenang ji busi itum hin pen ke sodak pan pachini lo ka